Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fathul Hadratin Nabi Al-Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hadratil muallif Asy-Syaikh Muhammad Amin Al-Qurdi Al-Irbili Asy-Syafi'i An-Naqsyabandi. Wali jami' masyayikhina wa masyayikhihim khususan masyayikh Ahmadil Falah sampai ke jam Arhal marhum Kemal Taha bin Jamaluddin wal marhamani Rasyidah Zayyadi wal marhamani Asah Zayyadi wa jami' as-salafur rahim. Allah wa jami' ahli maqbalati sebarka jam. Allahumma qaddis arwahana nabiyullah dan masyana fil jannah. Allahumma hafidh alaina min barakati anwari ma'ulumihim fi dini dunya wal akhiratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abali pole ka bab salat ribadi ini polan puasaan. Salat panika salat panika didahulukan polana kelakuan rutin saben areh paling sekoni saben apa? Semangat. Wa kana ban badah pasara Nabi sallallahu alaihi wasallam yajharu panika makajeh pasara Nabi bil Qur'ani kalaban maosan Quran fi sholawati dalam banyak-banyak salat kuliha ing kisah kapina sholawat sal asal kita waktu Rasulullah ki sebelum hijrah sal asala Rasulullah laman asolat maka ikat nalika nama Quran Fatihah pasiat ayat dan samarena lapan ika mau secara jahar pakaja atenah melebihi dari seperang timi. Sementara wakana halebada al musyrikun apa syara orang-orang musyrikin Makkah yu'duna paneka nyake pasara musyrikun uhudakan Nabi wa yasubuna bancak ngocae pasara musyrikun man deka Allah adat man kento adat anzala sematoran pasar man udah ka Quran teka salah Rasulullah maka jaba mausan Quran nang salat kento bi orang-orang musyrikin sengke gara-gara maka jaswara kento Rasulullah esake bahkan cak ngoca Allah sematoran Quran waman bandaka Nabi an unzila seepatoran panapa Quran alih atas eman cak ngoca iki kento salah terus fa'anzala maka matoran pasar Allah Ta'ala deka ayat wala tajhar
Kento sababun nuzul, sabab toran ayat kento. Wala tajhar bancak Makkah ajaban. Tabun Kanjeng Nabi, tabun Allah. Wala tajhar bancak Makkah ajaban bi sholatika kalaban sholatan banjia. Cek jeka aja wala tu khafid bancak ma masamar bancak masamar biha kalaban sholat. Kento Allah ada bagi jak pakai aja jak pasamar. Saya maksud ai tekeseh la tajhar biha kulliha, la tajhar jak maka jaban biha kalaban sholat kulliha sakapina sholat. Jak pas pakai jak kapi. Wala tu khafid bancak masamar bakna biha kalaban sholat kulliha sakapina sholat. Kento saya maksud. Jak pas pakai jak kapi, jak palawan kapi. Wabtaghi banyari bakna baina dzalika antara jahri ban khauf ban khofa ni kan khofa samar. Wabtaghi banyari ban baina dzalika antara jahri ban khofa masdar tajhar kinto bantu khafid ikhfa benda khafai sare beban antara kajeban samarja lawannya sabilan dekat jalan darah mah enang tafsira bi an tajharoh kalaban oleh nama kajebana bi sholatil laili kalaban sholat malam wa tukhafita ban malawan bana bi sholatin nahari kalaban sholat siang titik tafsir kan tau. Tapi tafsir itu secara kita ke praktek Rasulullah. Kita salah cara sholat Rasulullah ke nang Makkah sebelum hijrah. Ketika sholat kita, ketika mau sang Quran ya pakai jekapi di dalam saban rakaat. Akhirnya pas tegur sareng Allah. Disangka prakteknya sekian tepas fakana maka beda pasaran Nabi yusir rupanya kamalawan pasaran Nabi bi'ais bi sholati tuhri wal asri kalaban sholat tuhur ban asar sholat siang hari pas emaos sakater eperang abad tibi apa sabab me'epalawan listi'adatihim karena siapa kufar kento banyak-banyak orang kafir mun siang kento orang kafir kento siap lil idza'i kangkui nyake fi hadainil waqtaini dalam dua waktu kadinto yakni waktu zuhur dan asar waktu nangiding mereka. Nah, terus praktek berikutnya koma wa yajharu ban makaja pasaran Nabi fil maghribi dalam salat maghrib apa sabab listighalihim karena sibukna kufar sibuk hina itin enalekana maghrib kento sibuk bil asya'i kalaban ngakan makan malam. Jadi ampun letak binyarbi orang-orang Islam siap sholat. Di maka maghrib pas apa kaja. Koma salena maghrib wa fil isya'i boleh. Aywajharu fil isya'. Dan dalam sholat isya' wa subhi ban subuh saka neka apa kaja juga.
ti alasna linomihim karena taedungah kufar kento mereka kento taedung hina idin enalekana isya ban subuh. Nah waktu orang taedung kento lakan isya subuh orang kafir lah tak mikir isya bajang iki taedung. Kento praktek Rasulullah sekento. Terus boleh ofil Jumu'ati ban dalam salat Jumat apakah aja juga. Wal aidaini ban dua salat Aid, Idul Fitri, Idul Adha. Apa sebab li'annahu karena sangkuna Nabi aqamah paneka majeke atena ngalakoni pasara Nabi humadakah Jumat dan Idain kento elakon bil Madinati Madinah sampuna hijrah baru pas pada syariat sholat Jumat kento sekanta juga sholat talasan nah Madinah kento ampunlah walam yakun haletada lil kufari panikakan di orang-orang kafir biha Madinah kento napa kuwatun panapah kekuatan menang Madinah kento posisinya orang Islam kento mayoritas kento. Sementara orang-orang non muslim waktu kata ke orang Yahudi orang Nasoro beda juga tapi mereka kento minoritas kento sababah siapa sebeda sholat ayat-ayat Quran kan tak apa aja pada sebutan dari salat fardu saya lema termasuk saya salat sunat kan tak salat talasan ampun titik wa khusad ban khususaki ar-rakaatani panapa 2 rakaat al-ulayani sepertama kedua 2 rakaat pertama canda Indonesia. 2 rakaat pertama minal maghribi dari salat maghrib wal isya ban salat isya khusat khususaki bil jahri kalaban pakaja apa-apa. Kento alasan saya lebih mendekati hikmah kento. Di hikmah apa? Waktana sholat jahriyah maghrib isya subuh lah kedua maghrib isya. Nah 2 rakaat pertama kita cuma saya dikhususkan pakaja suara. Hikmatnya rahmatan karena belas bidu'afail ummati daka orang-orang lemahna umat Kanjeng Nabi. Apa-apa maksudnya? Fa inna karana sangkuna min sya'ni tajallil haqqi panika setengah dari kabadan tajallil haqqi ngatonah Allah sehak ta'ala Allah ta'ala ngaton liqulubil mahbubina da'atena orang-orang seka cintai orang-orang seka cintai ini orang-orang mukmin seperti ke Allah ditengkana ngatona Allah kan terdeka orang-orang mukmin eka diantara naki an ayakhiffa alaiha ta'aratan ayakhiffa panapa olehna enteng demang iki ayakhiffa panapa olehna demang alaiha atas kulub ayakhiffa olehna demang panapa tajalli ngatona Allah kento alaiha atas qulubil muhibbin mahbubin kento demang tarotan dalam situng kaleh
neng waktu selain wa yathqula ben buruk panapa tajalli alaiha atas kulu bil mahbubin kenta ukhra dalam kale selain di waktona panapa iki aduh waktona orang kenta salat kan ngadep ka Allah kangke orang-orang mukmin selakar kecintai sareng Allah yakni mereka selakar sama ka Allah apa ngerasa bani waktu salat kenta cek ngadep ka Allah apa ngerasa di arasa Allah kenta hadir kalaban ka maha sajana Allah iki lek kenta nyaman Allah ni kamat dengaton ka ate ditandana orang kenta orang sesemak ke Allah ben saya cintai Allah di ketika apa jangankan ampun mulai sholat mana bisa sahabat kan itu kan azan kan ampun lah ngeter yang kia pola apa ngerasakan tuh cek kan panggilan dari Gusti Allah kangkui ngadep aja habis ibadah mak boleh nalikana masuk ke takbir lalu waktu kento atena orang-orang mukmin selaka peratu ke Allah kento ya apa ngerasanya cek ya olati Allah cek ngadep ke Gusti Allah kalau ben kamahasok cek na Allah jangan membayangkan apapun Allah arasa hadir lagi kento tajalli lekang ke orang sekento padeng Allah kento yang kisah kadang buruk sakadang demam mek sekento wadhalika tiningkak desa nika tajallil haq ayakhif alaiha ilakhina anna azamatahu panikah sangkuna sifat agung Allah Ta'ala sifat agung Allah Ta'ala kita tangkasyifu panika asengkap punapa azamah liqulubihim deka banyak-banyak atan mahbubin kento asengkap syai'an ba'da syai'in kan sekuni sengkadara mah fayakunu maka bada at-tajalli panapa madanga Allah fi thani rakaatin dalam rakaat kedua fi thani rakaatin dalam rakaat kedua iki athqalu panika lebih berat tajalli kenta minat tajalli atempang madang Allah fi awal rakaatin dalam awal rakaat wa hakadha ban sapanika satarasa koma teti sajan panapanya mana abid salat kento sajan buruk karasana haban orang-orang mukmin seperatu ke Allah kento atas napa pangrasana napa hadir Allah disengka katipan apa fatulibah maka sapre bihukum iki fatulibah maka sapre al israr rupana pamalaon fil awakhir nang rakaat seakhir khususnya nang rakaat samarena rakaat kedua kenta pas eswana taki malawan waktu maskur anang salat kento panapa nyaman baca sakater eketing aba panapa alasana rahmatan karena beles lahum deka mahbubin orang-orang mukmin saya peratu ke Allah kento salah hikmat epon apa-apa menorokaat pertama dan kedua kento esona taki pakaja karena cek saking orang kolpekolan waktu kenika kita cek burono waktu na rokat awal pangrasana abek kento napanya mana hadir Allah kento hadir
Akento kita cek beren sekento karasana sehingga pas salat taki kaangkui maca Quran kalaban kaja. Terus sajian mudi sajian buruk cek saking orang alang we kanta saja nyelem sakento aba dalam penapa ngadep tormator ka Allah. Maka pas salat taki baca secara lau. Hikmah kento se ekaule muallif ya coba saos lagi. Ti aba kento panapa ampun arasa sakento panapa benten. Ya, panapa ketika asolat aba kento ampun arasa hadir Allah panapa benten. Emang dari kalangan para sahabat pembesar sahabat iki kento. Mangkana nang situng riwayat mun sahabat kento pernah situng waktu panapa Sayyidina Ali capok panah kento. Sayyidina Ali capok panah nang situng peperangan. Lek kento saya cabut di waktu nak salat. Lek tak usah biu sama jala elang sake panah. Iki kento dari taya kento. Badana tajallil haqqi ta'ala. Jadi saja nyelem pangrasana abek ento dalam tormator dalam panapa ngadep da Gusti Allah. Hikmat tah kento. Ia mon secara syariat yang mon la praktikas Rasulullah sekento. Dari badana debu wala tajhar bi salatika wala tukhafid biha wabtaghi baina dzalika sabila. Hikmat yang kita tikipurkan. Saya pangki orang-orang para ulama saya lakar kecintai Allah. Dia mana kor-kor kabeh tibe jak dia mon kok masalah. Kok malah mau saja habis saja nyar pikiran. Ampun. Mari ampun. Masalah kasunatan makaja suara. Kalau bacaan Quran nang salat subuh, salat Jumat, salat maghrib isya kadis. Kita masuk pembahasan sunat hayat ini. Boleh saya masuk sunat hayat ngale pembahasan wa takbiru ban maca takbir. Enda kulli khafdin nalika saben toron niki. Setiap gerakan salat setoron huruf n ban onga. Lakin to Allahu akbar nalika ruku. Pas Allahu akbar nalika sujud. Onga dari sujud ke toju. Toron dari toju ke sujud. Kento. Pas onga dari sujud ke mancing atau ke toju tahiyat kento. Sonatake Allahu akbar. Illa angin minar ruku'i onga dari ruku. Nah khusus ruku fayaqulu maka ngocak pasara masolli kan apa? Sami Allah liman hamid. Contoh mana bimbingna ulama saya bisa kita baca di kitab itu. Mana bi praktik ampun oning abak ento mulai kene ya jadi bi ustad di kiai keur ka disampun. Mun ibarata kitab teh ki kento. Tidak masuk sunat apa? Hayat. Dalil kan to 5 karena hadis ruwiya se'rewetaki pana rawahi failnya ada. Rawa se'rewet ka ma asyakhana pasarah 2 syekh dalam hadis yakni Bukhari Muslim. Man syekhani dalam hadis kan to Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Mun syekhani dalam mazhab Syafi'i kento Imam Nawawi sareng Imam Rafi'i.
dari mazhab Syafi'i. An Abi Hurairah dari sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an maka entah anna Nabi Rabbana sangkuna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana panika beda pasaran Nabi idza qama panika belang atek pasaran Nabi ila salati ka salat yukabbiru maka atakbir pasaran Nabi. Kapan? Hena yakumuna lekana mancing pasaran Nabi. Boleh wahena yarka'u bendalekan aruku pasaran Nabi. Atakbir. Koma. Summa kemudian yaqulu adabu pasaran Nabi sami Allahu liman hamidah. Kento khusus hena yarfa'una lekana onga maonga pasaran Nabi ra'sahu da kaseranan Nabi. Tsumma yukabbiru kemudian atakbir pasaran Nabi hena yasjudu nalika sujud pasaran Nabi. Terus tsumma yukabbiru kemudian atakbir pasaran Nabi hena yarfa'u nalika maonga pasaran Nabi ra'sahu da kaseranan Nabi dari sujud gitu. Kita praktek metarat Abi Hurairah. Yaf'alu ala pasaran Nabi dzalika deka disah yukabbiru hina yakum ilak fi sholati dalam salatah kuliah sakapina salat hatta yaqdiyaha sampai mamare pasaran Nabi hadaka salat dalilah kento. Pas bi ulama kita pas kun etarangaki cak sunat hayat kento. Iki oleh nangalak dari hadis kento. Kemun kitab-kitab kini biasana etarangaki dalillah. Kun cukup etarangaki malah sajan gampang kang ke memahami. Bi orang-orang luar esangku orang-orang NU kento tak ngangkui hadis. Sangko ta'ang ke Quran, ongkona ya montang alat dari Quran hadis mana apa? Sa oleh nabi ke BTB segento. Kento kita tak cek ke ini kita terang lagi. Ampan. Terus wa qalu ban ngucap kento Rabbana walakal hamdu. Sampana sami Allah liman hamidah. Ngocak Rabbana adu pangeran kaulah walaka ban panike kakungi ajunan alhamdulillah te poci. Hamdan kalaban pocian tayyiban sebagus kathiran sebanyak mubarakan sepa banyak kabagusna mubarakan sepa banyak kabagusna fihi panapa hamdi kento hamdan kento mil as-samawati kalaban saposakna banyak-banyak langit wa mil al-ardi ban saposakna bumi wa mil ama ban saposakna barang bainahuma seantara samawat ban ardi. Umil ama ban sapasakna barang syikta sing ngasokane ajunan min syai'in dari situng panapa saos ba'du samarana samawat wal ardi kita wa ma bainahuma. Lakin tak emaus qaulu ngocak sekento ba'dal itidali samarana itidal sampun ngatek dari ruku. Kento bacaan ya mun sapaling demang ke kita kento panapa sama sampun sami Allah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati kento iki. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ardi mithla ma syi'ta min syai'in ba'd. Sejelas kento sana pangalem ka Allah. Kento beda bacaan selain Rabbana walakal hamdu hamdan tayyiban katsiran mubarakan fihi. Tak umum kento.
Tapi intinya sana zikir. Terus wa yazidu ban sunat nambahi munfaridan pasara musalli sekatibi. Wa imamu mahsurina ban imamah makmum seterbatas. Terbatas kan tak ada jumlahnya bisa gampang dihitung ban ada pendatang lekar jamaah asli nang kentana masalah santre. Ben panapanya mana beni orang bini sandi lake kiman pada jamaah binin. Rodina se rela bitatwilih dak palanceng. Tika angko imam sing imam jamaah seterbatas beni imam masjid se makmum makento beraneka macam nih. Lake kento sanat palancengan salat tah. Kalau nambahi kento sana pangalam sampona robbana wa sampona dikira kento iktidal etambi kento titik 2 ahlas sana iwal majdi wahai atas saya ahli pangalam wal majdiban sifat agung yakni Allah mator ke Allah kenta hakuma tining paling bener oca qala sing oca al abdu pasara kabulah paling bener ocaan kabula ke ento Gusti wa kulluna laka abdun wa kulluna tining kawula saja abdun panika kabula laka eka agung ya ajunan dalam kurung ke ento la paling bener ocaan kabula ke ento pakai ento la mani'ah titik 2 la mani'ah lima ataita lama ni atadak senyeke panika maujud 5 deka barang ataita si apareng ajunan mun ajunan apareng tadak si bisa menghalangi wala mu'tiban tadak si apareng panika maujud 5 dek barang mana atas senyeke ajunan mun sareng ajunan teh apareng neta ada sebisa apareng tetamu telaka kubasan Allah kento di aten napa sedebak dekatan kula panjenengan iki lakarlah sar Allah pareng akid anapun sebab beda sebab makhluk iki sabab namung ti orang sandi pas kencang kang kaya beri pas nisar akhirnya pas beri sareng Allah kaya parengan kento hakikatnya sekento wala yanfa'u ban ta'akuna wala yanfa'u ban ta'akuna dal jadi deka orang se andi kasokian mengka dari ajunan panapah aljatu panapah kasokin tidak guna nah mon dari ajunan tak bisa yang puaki kento zikir tambahan seemaos nalekana apa itidal kenging kento karena tak masuk zikir sesonat lebih dikit tak kenging apa sebab walana iktidal kento tak masuk rukun pande sami sareng tojo antara dua sujud pas ki nengeneng misalnya mari dikir eta bagi nengeneng gumegu tak kenging terus tak masuk sunat hayat juga wa maddu takbiri ban malancang takbir bacaan Allahu Akbar
lanceng hatta yasila sampai depak pasara musolli ila rukni deka rukun al muntaqali sa'i alle ilaihi panapa rukun gitu. Ketika maca takbir kadis siapa sunat kala sekoca takbir intikal kadis. Takbir intikal karena takbir kala bacah nalekana ngale rukun. Lah kadis baca takbir palanceng sampai dapat ke rukun saya leh. Misalnya dari manceng sampai maca surat pas antara ke ruku Allah sampai dapat ke ruku akbar. Dari itidal misalnya entar ke sujud Allah sampai dapat ke sujud. Sampai dapat dekat muntakol ilaih. Pampuan. Titik. Wa in atalamun nekani pasara musolli alakoh. Bijal satil istirahat tidak ketujuh istirahat. Tujuh sampun aja ke dari sujud sepas mancing. Paski tujuh dimin. Kocak tujuh istirahat. Walam yumkinhu hale tak kongang dak ka musolli madu takbiri panapa malancang takbir. Tak kongang misalnya tak duke. Nafas kento. Tidur sujud kedua cekeh entar ka mancing ki tujuh kelu. Nah, boleh lah sepo. Penapa boleh lah sepo atau ngaki penyakit misalnya. Tujuh laka angke apa bacaan takbir kan apa dapat sampai ka ngatek tak mampu. Berarti tak mungkinkan. Wala yumkinhu hal tak kongang dak musolli matut takbiri panapa malancang takbir. Katipan apa? Lam ya'ti. Maka tak usah nekan di pasara musolli kala bitakbiratin thaniyatin kalban takbir kedua. Jegana dari tujuh istirahat gitu. Dikenu kena suara deui. Kenu kena nafas ambu. Mereka ento jegana tak usah maca takbir boleh panapa bal yastagilu beli masibuk pasara musolli gitu. Bidikirin kelaban zikir lain. Jala maca subhanallah zikir panapa sah. Jegana ka mancing. Terus boleh tamasuk sunat hayat juga. Wawad orohataihi ala rukbataihi. Benyaba dua tapak tanang musolli. Rohak itu tepak tanang keseluruhan mulai dari pergelangan kita sampai ke ujung jari. Lakin tak esaba ala rukbatahi atas dua atau atas musolli esaba fir ruku'i dalam ruku' sunat gitu. Misalnya tak esaba neng taat apa-apa. Pas waktu nyaba dua telapak tangan kentokah taat wa tafriqatu asabihi ban misa. Diampun. Wa tafriqatu asabihi ban misa banyak-banyak keriki nah musolli epesa lil kiblat ngadep ke kiblat. Waktuna telapak tangan esaba neng taat. Pas jari-jari kento epesa atena teh parapat diarahkan ke kiblat. Boleh saya sunat juga sunat hayat titik. Wa taswiyatu dhahrin wa unukin ban marata dhahrin tengah wa unukin ban leher. Ti ibarat tahfir ruku'nya dalam aruku. Sekadang kan leher kento apa menut.
Sengke cetak juga pas maben sarang tengah. Sesonat panapa? Parata. Seakan-akan situng papan. Dimaksudnya iki takok ngenali orang rukun gitu supaya cek menut tah, kita tak sunat. Kecuali kan lakar ampun tak bisa kecuali menut. Kita tidak paksaan cek kita tak apa-apa urusan sunat. Terus saya sunat tahiyat juga titik wa tasbihu bermaca tasbih. Gambaran dari tasbih kita. Bi ayyakula kalaban ala nang maca pasara masolli deka subhan rabbi al-azimu al-azimah. Subhana nyocaki kaulah Rabbi dak pangeran kaulah al-azimah sayam aku. Wa bihamdihi ban kalaban muji dak Rabb. Kente baca salatan kalaban tolok kaleh. Fi ruku'i dalam ruku. Pas kemudian menang dalam sujud kama wa subhana rabbil a'la. Rabbi aslina iki ya mutakallim kenta. Keng harkate palan tatamu al kenta sukun. Subhana nyocaki kaulah rabbi dak pangeran kaulah al a'la se paling tinggi. Kenta baca salatan kalau bentolok alif fi sujud di dalam sujud. Oning stajam paniki. Karena pun oning stajam iki. Kentoh dasarnya guru-guru kita kentoh apa yang keterangan. Ampun. Wa yukrahu ban makraki tarkuhu panapa atingkal tasbih. Katipan apa? Kun la aruku tak maca tasbih. Tapi kun asujud mulala tak maca tasbih. Asa kento. Salat kento asa karena memani rukun. Kengkun makro nalekana tak maca tasbih. Pola nasi tinggal lagi kento sontak. Bahkan niki titik wa man dawa ma'ala tarkihi wa man tinin pasara ureng dawa mapanikana tepeh akan terus-terusan pasara man fit ala tarkihi atas atingkal tasbih fir ruku'i dalam aruku wa sujud tiban asujud sakotat maka keker syahadatuhu panapa persaksian man orang kita tak terima persaksian karena apa iki ya tak tambah seorang adil sekian kita mau restoration saban aruku saban asujud tak aneh maca tasbih kita bisa makakad daka apa keahlian keangkuh yang saya bisanya berbagi elangan sifat adil. Ampun. Terus titik wa yazidu ban sunat nambai munfaridun pasara masolli sekatibian etambai kia wa imamu mahsurin ban imamah jamaah terbatas nambai atas bihadakah bacaan tasbih nambai ila 11 sampai 11 maratan kaleh. Dise sunat kento sapa apa? Talo kaleh iki. Segi buru paling sekonen kento talo kaleh. Sekalian iki oleh kasunatan kenta sampurna. Mun katibi atau bengimam jamaah terbatas sampai 11. Titik wa yaqulu ban muca pasara musalli fir ruku'i dalam rukuna munfarid kento munfarid pas imam mahsurin nambai dikira rukuk sekento Allahumma laka raka'tu ila akhirih jan abid salat kento jan abid engke paling sakone 15 menit kento on pae pagena sekento Allahumma du Allah laka karena ajunan rakaatu aruku kawala
wa bika banda kaajunan amantu iman kaula walaka ban kaajunan aslamtu menyerah kaula khasya'a khusyu laka kaajunan sam'i panapa pangiding kaula wa basari ban paningal kaula wa mukhi ban otak kaula wa adumi ban tolang kaula wa asabi ban ora kaula sabetan kento iki keta khusyuk masetong kaajunan andep kaajunan wa sya'ri ban obu atau bebulu kaula wa basyari ban kolek kaula setuju kento masih tong ngadep kaajunan wa maban angkau tabetan istaqallat se mikol nyongkui istaqallat se nyongkui bihi daka ma qadami panapa tepak soko kaula sajane kata khusyuk lillahi karena Allah Rabbil Alamin tambahan zikir rukuk iki terus tambahan zikir sujud wa yaqulu ban waca pasara musalli fi sujudi dalam asujud ba'da tasbih samarna tasbih setelah kali atau 11 nambahi zikir kenta Allahumma laka sajadtu do Allah laka karana ajunan sajadtu asujud kaula wabika banda kaajunan amantu iman kaula walaka ban kaajunan aslamtu pasrah kaula sajada asujud wajhi panapa muwa kaula lilladzi daka adzat khalaqa sa'abdi pasara alladzi hudaka wajhi yani Allah wa sawwara ban sa maropa pasar alladzi hudaka wajhi pas elukis semua kan pasar Allah bentuk wa syaqaban ma bela pasar alladzi sama'ahu dak pangeding alladzi pas mata kopeng nang kopeng kan pas beda alat tah dari alat yang ta Allah pas abai kan ta mata tika ngeding wa basarahu ban paningala alladzi pas lobang nang mata kenta beri lobang pas parengi biji mata nang biji mata neka kiampon la berbagai alat sehingga aba pas bisa ningali asampung kalaban saraf-saraf ka otak kenta iki pas temu bisa melak bisa ningali bisa aket bisa metem itu lakukan Allah setuju kan setuju sabung pabrik beda ya sabung order dealer tiga tahun atau maha kobasana itu gratis salah tahu sama jarang kita bisa ningali lastajana kento bihaulihi kala bandayana Allah wa quwwatihi ban kekuatan Allah murni dari Allah tabaraka maha banyak kabagusna Allah pasara Allah ahsanul khaliqin saya paling bagus adat sabdi orang-orang sabdi titik terus saya sunat ajukan wa ayyadha'a ban sunnat nyaba pasara musalli nika fi sujudihi sujud musalli nyaba rukbataihi daka dua atau musalli mufarraqataini hale epesa kaduana tai parapat epesa biako dari sibren kalaban sakater sakelan ketika dari toron ke esah dari itidal nyaba ke sujud posisinya dua tot kenta pun diatur terpisah mereka enta mereka taat thumma yadaihi kemudian dua tanang musalli mare dua tanang thumma jabhatahu
kemudian deuna musolli mari deui wa anfahu ban elong musolli kento urutna orang saya sujud pertama apa taat kedua tepak tangan ketiga deui keempat elong pokoknya elong kade kita sesonat urutannya misalnya tak sekenta tak apa-apa Tiba Nabi narok kentoh engki ketika abah kentoh turun dari itidal tanang keton ku to'ot sabagada tegennya maksud to'ot kan teko ampun lah ora ala bersepo montek tegennya kan ojil tinggal to'otnya baru pas tanam misalnya tak sakit toh kok mau cara deju kok tak kuat toh nyelok ya tak apa tanang kade mungkin tanang kade tak apa jika tanam urutan keutamaan boleh saya sunat hai ajukan wa ayyadhu aban sepajanya bak pasara musolli kafaihi dak kedua tapak tanang musolli kento posisi dah hadwa mangkibaihi hale aja ciri dua bau nah musolli sejajar kan dua bau kento deki posisina menyusul sampona abak sujud tapi tanang kento poniator sekiranya sejajar ben bau sampunanya bertanang wayadumma ban marapat pasara musolli asabi'ahu da banyak-banyak kerikit na musolli kerikit tanang ketika sabah sujud kento parapat tak bekar jihatal kiblati da ke arah kiblat kumpul kento atana setejan parapat pas diarahkan ke kiblat. Pas cara sujud kento poleh wa ayu jafia ban sapa jema pengkeng pasara ar-rajulu musolli lakehi mapengkeng audutaihi dak kedua lengan atasa rajul audut kento saampona anu kento saampona panapa nyaman cengkol ka atas lekat tak pabengkang anjem bahi dari dua lampunga rajul tak parapet tak kepe iki koma pas pole wabat nahu ban tabu na rajul kento tabu nah musolli laki kento pabengkang anfaqtaihi dari dua pokangah rajul ketika cara seutama iki si ruku'ihi edal merukuk na rajul wa sujudi ban sujud rajul pengkeng boleh sesonat kento wa yufariqu ban sapaja misa pasara rajul kento baina qadamehi antara dua tepak sokona tak parapet kangan kacer kento carana fi qiyamihi ning waktu mancing rajul pas wa sujudi ban sujud juga sujud rajul kento seberapa epesana dua tepak soko kento kodro shibrin kalaban seketar sekelan kira-kira kento khusus rajul orang laki la amal mar'atu ana pantining musolli bini wal khuntha ban orang bentu semasuk khuntha kento khuntha muskil iki ten orang seandi alat vital dua di alat orang laki ben alat orang ini beni jiwanya karena pada candang motornya kocak bentuk itu mon orang laki ni mebini tapi orang bini kayak malah beni khunta kadis mereka tetap hukumnya sesuai adanya
Lemon orang bini kini kah orang bentuk fayadumani maka paneka makompol kaduana maraban kunta ba'dahuma ada sebagian kentah kota main tebak sokon kentah parapet kangan kacer ila ba'din epa kompol ila ba'din ka sebagian tebak sokon ketok kangan kacer parapet pas kentoh segelap pala gelap apa pala langkan atas iki huma kentoh iki mulai sebut gelap adudain banjambain kentoh iki kentoh parapet ya apa lengan atas kah lampung boleh batnin kah fakhdain tabu parapet ka pekang kentoh Nabi orang ini tiba tohuma kentoh sebagian de kentoh kota main iki pas fakhdain ka batnin ka fakhdain pas adudain ka jambain apa napa mun orang bini mi parapet li anahu kana sangkuna dhammu di marapat kentoh kiburuh dua tepak sokoh marapat lengan atas ka lampung marapat dua pokang ka tabu nalikana sujud kento astaru paneka lebih notope lahadakah maraban kunta wa ahwatu ban lebih tengate lah kento marai wa ahwatu ban lebih tengate lahu ekan di kunta mi lebih tengate takut tapak kareng bini kini kan sanajan alat dua tapi yang sebenarnya orang bini misal gitu. Terus titik boleh saya sunat hayat juga wa ibrazu qadamaihi ban mapadang dua tepak sokona musolli papadang mintelihi dari koncokna pakaian musolli fi sujudi waktu sujud kita juga sunat tak panapanya mana tak apa topoh soko dua kita ai fir rajuli kita maksudnya dalam musolli laki musolli bini tak kenging papadang soko negento karena tak masuk awarata sholat monren lake sesonat tepak soko negento papadang misalnya tak papadang misalnya sarung kento pageleber atau kawasan tak panapa di anggota sujud kento saya tak kenging alam pen pon apa terus tamasuk panapa sunat hayat juga wa du'a ban adu'a fil jalsati dalam toju baina sajdataini antara dua sujud kento juga sunat panapa wa tin itu kento rabbi firli warhamni wajburni ila akhirih hadis Rabbi adu pangeran kaulah ighfirnya puaraah ajunan lida kaula warhamban belas ajunan nida kaula wajbur benam belah ajunan nida kaula warzuk ban apa dengan rizki ajunan nida kaula doa kento wahdi ban watwakina ajunan nida kaula wa'afih ban ma beres ajunan nida kaula ma beres masalamat wa'fu ban nyaporah ajunan nida kaula doa di
Nabi orang asalat khusyuk waktu na ala doa sekenta iki doa kalaban sadar gitu. Mun baaban saya tak khusyuk tak doa ikun oleh nafal lala otomatis gitu. Tikun lamat to colok tapi nata apung sampung ganis. Iki mun orang khusyuk konten. Pas saya sunat boleh waftirashun bantoju alamak sokoh. Lakentoh fi kulli julusin idal masakapina toju layak kibuhu salamun layak kibuhu setak ngereng dekat julus salamun panapa salam. Kentos stajana toju iftirash. Setiap toju setak erenge salam kento toju iftirash. Daerah iftirash gambarannya bi ayajlisa kalaban oleh toju pasara masolli ala ka'bi yusrohu atas pentel soko kajar masolli. Toju nang atas pentel soko kajar. Wayan sibaban mangatek pasara masolli yumnahu deka soko kangen masolli. Toju iftirash. Panapa atena? Toju alamak sokoh. Boleh sesunat juga wajulu sustirahatin bantoju karena istirahat. Kapan? Wa mahalluhu tini kananat julusul istirahat kento ba'da saddatin thaniyatin paneka samarina sujud kedua. Tapi sujud kedua yakumu anha. Yakumu seja ke pasara musolli anha dari sajdah thaniyah. Setiap madana sujud kedua saya pas jaga mancing. Kenta sunat lagi apa? Baju istirahat. Berarti jaga di sujud kedua narokan sepan apa kenta? Kedua. Pas kemudian mon maghrib tidak boleh. Mon lamun tuhur asar isya. Marina sujud kedua nang rakaat ke tiga boleh. Ketiga mau mana rakaat kedua kan pas tajuk tahiyat kita sunat pas boleh saya sunat juga waktu madun ban atatakuan alal arti katana ya maksudnya kapas salat nih kita biyatahi kalaban dua tanang masolli kapan kento indak yamihi nalika jaga masolli tinalika jaga kento tanang kento kebe tegudan berarti tanang kento menjaga kau ke manceng kento terakhir lagi jadi pertama menjaga kento to'ot kalau kejaga pas tanang kebe takutan di sebalik ke apa sebalik ke kento toron dari tidal entar ke sujud kesa saya nyabak kada apa to'ot pokon cek elok kada ampun leken to cara si utama tak segenta tak apa montak cara segento kento nyaman tak utama terus saya masuk sunat juga wa tabarukun bentoju alamak bengkong toju alamak bengkong kento sunat fi julusin dalam toju yakibuhu sengeren dekat julus salaman panapa salam ditoju alamak bengkong nang katia tasyahud akhir kisah kak desah dilakukan ketika sampana toju langsung
salam. Mun kita langsung salam, tujuan kita tawarruk. Iftirash ka. Iftirash. Katipana pa tawarruk, kita gambaran bi ayal siko kalaban oleh nama temu pasara masolli. Warikahu deka bangkong masolli. Al ayat sarose kacer iki. Lagi ente patemu bil adi dekat tanah kapas salatan. Sehingga pas mereng. Karena saya temu tanah kente bangkong kacer. Wayan si baban mangatek pasara masolli. Dijelahu dak soka nama masolli soka alyumna sekangan. Pangatek ala asabiha i atas banyak-banyak gerikina yumna. Di sokokan kento ngatek di atas jari-jari. Kenapa kau tupal kau jari-jari tidak kotu? Ya menepal kota saya pengadep kiblat kan mon gereja paksa. Tak kau potong ya. Bukan seperti yang pengatek. Terus tamasuk tawaruk juga wa yukhrijah ban maka luar pasara masolli. Yusrahu deka soko ka acara masolli kento. Epa keluar epa mu'dul min tahti yumnahu dari babana. Min tahti yumnahu dari babana soko kanganah masolli. Epa mu'dul ka kangan. Kento gambaran dari tawaruk. Kapan tawarruk kento? Yakni setiap toju setak langsung salam. Lamun toju kan tuki beda salam ma otabah sanan jangan bani salam tapi ki sujud sahwi kan. Kento toju iftirash. Iki tawarruk. Kenapa? Salat tarawih. Persalam iki. Iya sekan sekentong. Saben toju saya langsung salam kento tojuan apa? Tawarruk kento saos. Tawarruk kento sesanat fi julusin yaqibuhu salam. Sekento. Iya korang ini makin nang kitab lain kan sekento. Ya kita berpedoman kento kayak. Panapa? Panapa? Ya teka kapuru kan. Ya tapi cek kento tak wajib punten. Tak wajib. Kayak sunat hayat kento bani cuma utama. Sunat hayatnya sekento. Cek ento kehusuan iki. Kento masalah kehusuan. Ya mereka salah ampun eka senengi eka lubir Allah ini kan pas-pasan mak kento ada. Cek sekecek enggak ka Allah. Ngabas alam enggak ka Allah. Sepadang kento ka Allah. Ngabas orang suki ya Allah, orang sarang Allah. Benih papuh lebur motor ya. Sepadang kento Allah. Bapak apa-apa lakarlah sholat, lakarlah panggilan. Pada waktu sholat kento abah kento keberadaan paling semak ke Allah, tormator ke Allah, ngadep ke Allah. Di carana kalaban abah ningkatake pengertian.
engki salaina apa fikih kento pas engki tasawuf boleh sakit di madang Allah kento artinya ya apa ngerasa apakah hadirna Allah apa ngerasa yang sebenarnya apa kento tak apa ngerasa atau apa ngerasa ya Allah hadir kan saya kento mendu tempat Allah kata mukhalafatuhu lil hawadis di apa ngerasa ya Allah kento hadir di padang melolong ya tidak membayangkan apa-apa kan padang Allah beda rengek kayak kang koya apa kesokan Allah tidak rumallah siapa direngek sekentong bener apa buh rengek kita kan sepada makhluk beda hewan ni kini ni benih buh Allah ya lah hewan dapetin Allah beda boleh kok kita tahu sambung ke Allah terus Kenapa boleh dalam keberadaan soal di sahabat kento tak usah sholat kan beda orang atau masya saya sholat kongkirkan Allah Akbar sekian engki karena kan dia sepanggilan panggilan kang ngadep la asub ngater terasan kento kalau ban kayak kita sekoca zikir fadak apa engki katia baaban bisa sakento kan kalaban pana pengaji kata tasawuf kan kan pengaramna para aulia kento saya bahas kitab tasawuf apa nama mangkat ketiba apa engki kento sama kata tajalli madang ka makhluk atena abak kan tak sampung ketiba apa engki arasa abak kan toh Allah kan toh hadir dengan kemahasuciannya engki coba apa rasa Allah pada ban makhluk karena ketulan benih ilmu tauhid karena Allah tak mau tempat kita mau lakukan sepuluh akhiran hadan Allah ya kemila tirikil mustaqim aman Nabi tak dasar ilmu rendu budu kan tuh ya walau berdepan ponapan saya asing rasa apa akar rasa pangeran agabe aliran kepercayaan kadis jala tandi ilmu nyari pengikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.